Nopaghat at Potaro arong arat aphan PMGSY atovar kapanong. Inglongpho KSSI hem along skill development asiki kepangcheng. Bang throk alun se angbong Longbi Chidu anong-e kelongji aphan lun kelun kachepate. Karbi Prime Time along pen neli Vilarbun Kropi, kadokave aphanta kardom pajirilo, non arjupon ik tha pir tangton pen. Mahamaya constituency lapen Korkanthi constituency arat aphan There 25 arni PMGSY atovar along long-e somsi constituency hini aphan panong pipon tanglo. Nopaghat at Potaro arong an kacheleng laso atovar kaselamji aphan Howraghat MLA Joyram Engleng arideng pensi long-e somponlo. Kilometer 2 susi keding laso atovar kaselam tanglote Mahamaya lapen Korkanthi constituency arat kedam kevang joike po pusi MLA Engleng aning chepathepon. Long-e kesom amei along EM Raju Tisso, MAC Lunsing Teron atum chetongdun. Diphu Inglongpho KSSI hem along There 25 arni pen skill development asiki kethan pangchengpon tanglo. Chiklo jonthom an kepadoji laso asiki EM Prodip Rongpi si ingpupon lapen skill development amo ke non ove kimi aphan kosonsi methang akeng along kacharjap thekjima laso asiki si piji. Siki along beautician, office management pen chenglok ason ason asiki kethan padoponji pusonta EM Rongpi amei along pachetak. KSA adun meiphu pensi siki kangpu amei padopon. Bang throk alun se angbong komatlo kechengsi Longbi Chidu anong-e kelongpo. Bang throk alun se atum amen ke Ajoy Terang, Utpremson Ingti, Budho Bey, Henson Rongphar, Jyoti Terangpi lapen Tenzing Ronghang atum henlo. Karbi Film Society pen kebicheng laso kachepate komatlo nong-e kelongji laso aputhak kepatiniji aphan There 25 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along angdung kiti kachepate biponlo. Komat alun se si lun kelun kethek kethekthe asat Sarthe Rongpi, Joyram Tisso, Mamoni Saikia atumsi ingsa ingchapponji. Kachepate padunai along jutang jupat aphadeng EM Rupsing Teron, KSA ameiphu Chandra Sing Kro lapen Karbi Film Society atum chetongdun. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungtepon ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Tihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Believers Eastern Church pen Howraghat Subdivision arlo Paklong Kamrup Jila aklam along kechengsi ningkan isi amei pipadopon. Satgaon Diocese pen Theri 24 arni kangni rat ameipi along Dokmoka Thana a-OC RJ Khobung, Jorhat pen S Singson, Monipur pen Thengnu Haokip, Langnihing Haokip lapen Lunsepo Hanu Rongpi atum nangchetongdun. Ningkan isi amei along longri arlo monsam kepadoji aphansi Arnam aphan karcho pusi Topon Milik pen KAT News apherangke aphan than pachini. West Karbi Anglong Duar Amla constituency arlo Borkok ME School along Theri 25 arni National Rural Livelihood Mission, NRLM aputhak isi cheroktok amei pado. Cheroktok amei along NRLM revolving atangka pen self help group sikasuri 25 akerap piji. Duar Amla constituency along self help group aphai 121 an do. Laso angbong kechengsi 70 a self help group aphan dihin kerap pilo. MAC Prabhat Chandra Taro kachetongdun amei along VDC ameiphu Dilip Milik, Ramsing Bey, Sorjo Bordoloi lapen Bimol Basumatary atum chetongdun. Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.